Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Sei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 10, karian 46 khou rui 52. Khoutei kaniw Jerikho khou guang the. Kumna kamei Jerikho khou rui kaziap nunc khatni meic kangdai lev tat pat khou, miktianna nei tu bammei Timaeus nac mpouh Bartimaeus chaengdaeng khou dungc bam khwan the. Hei tei Nazarethmei Jisu e twmei kamei chu lana, David nac mpouh Jisu, ata zauzianlou o twna kau thau the. Khoutei, Rey rey o twna meic mpeyna rui katat lu the tiki, David nac mpouh, ata zauzianlou o twna kau ranv hei hei thau the. Khoutei Jisu ding the, kumna kata kau guang o twna sa the. Khoutei, Thau tho, neihla tho, kamei nang ta kau guang the, twna sana, kaniw rui miktianmeipu ta tei kau the. Khoutei kaphey ganv keylouna ding paluk thauna Jisu daeng khou guang the. Khoutei Jisu rui kakhou, Ai rui nang khou tabui tuang swloumei ta kahowna cho? twna sa the. Kaipouc, amik khou dat ni e, twna miktianmeipu ta rui Jisu khou sa the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Tat tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the. Khoutei kading khou kamik khou tat the, kumna Jisu theilay tat the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv hei aniu khang charynmei tuang, taloumei tuang pary, healing tiiloumei tuang pary na de twna aniu ning bam khou ni nuh e. Ki zaucsinna zauhmei kan khou hei aniu khang gay kanmei tuang, nsinmei tuang kamaengc khatni thayduan gayna nai e. Reyliangmei khou Bartimaeus sameipu hei kamik tiatmei e. Kum khwan sini kamei meic kangdai rui sa bammei tei chu lana, Jisu Khrista chaeng khou taruan pat the twna samei tei chu lak khou, kamei tat thay le makna, kamei tat ngam le makna, kamei hei khwan ranvna kau thau the. David nac mpouh Jisu, ata zauzianlou, twna kau e. Kumna kadaeng khou bammei kaguay ta ruina, Rey rey bam o, twna samei ganv khou kamei ruina kau ranv kau ranv hei heina kau thau e. Guay, nziandiangmei guay thiu, aniu bammei bam khou hei tingmei pum Jisu Khrista taruan pat re. Aniu panty khou hei taruan pat re. Tiki aniu kaganv gay thu kamei taruan patmei ta thaylou mak ge. Aniu ruina aniu tuang ravsuai khou nai e, kakhou, aniu khou guanglou khang, taruan patmei ta thay khang aniu nai khou, kaneimei khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamik tianmeipu tei kau the. Kata kawmei ganv khou hei kamei ruina neihla zaeng gayna thau ding palupna kamei ta thau kan e. Aniu khang tingchitloumei, aniu khang thayduan gaymei tiimei khou tabui ta cho ti the. Ravguangc ruina aniu tei hei direct kaw mak ge. Aniu tei hei direct kumna kachulou mak ge. Tiki meic baihmei khou ruina, aniu tuang phuamlingmei khou ruina, kummei thei aniu tuang chana puna khou ruina, aniu kaikhunmei maansei khou ruina, Ravguangc ruina aniu ta kaw e. Tingmei pum kawloumei khang ta thuanc ku bam khou, tabui cho tiki, aniu nuhkuan khou hei, kummei thei kamei kapum kahak gangna aniu ta kaw mak ge, kathei lay khang, katuang raengc guay tei laylay ngam khang tiki, kamei ruina nriakloumei guay tei guang tang khang, aniu bam duang bammei maansei khou kamei rui sa e. Heikumbi zaeng khou ruina Jisu Khrista rui tiiloumei tuang mission aniu kaguayna khou nsiloumei tuang karit tei taanv pat ngam khang, kakhwan tei nking lana tat pat ngam khang aniu karam khou, kathumhmei khou, Bartimaeus ruina Jisu Khrista ruina kaw rapmei ganv khou katuang phey tei, kamei sinsw bammei tuang phey tei ganlouna, kachak thauna kamei Jisu thei ta tat kan the. Mi tuang phey tei ruina aniu khang dinhmei thu, aniu tuang karanv swmei tei, lua ganv khou, Jisu Khrista ruina kawmei ganv khou hei, Luak ganv lana Jisu Khrista rui na samei tei chu khou, aniu lunghlaic khou, aniu tingmei pum paapcmei swna bam e, kakhwan tei chulou e thei, aniu khou simei gay makmei, gay makmei tuang nat padik bammei kaguay tei hei latganv khou, siau ganv khou, hei kumna kathei lay khou, mbaanv chwn kummei thei simei gay makmei kaguay tei ganv lana, neihla zaeng gaymei khou gut khou twna Jisu Khrista rui kaw pui tuang e. Padeihmei khou, Jisu Khrista rui na Bartimaeus khou than kan e, nang ai rui tabui swloumei ta kahawna cho twna sa kan e. Kumna Bartimaeus rui na sa kan e, Poubauhmei, akaipouc, amik how dat ni e, twna sa e. Guay, kamik how dat kamei tang, Poubauhmei rui na akumhna swlou kan cho? Kummei thei kamei rui tabui sw kan cho? Tat tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui sa twna, katuang ramlum khou twna gay dat kan the. Kamik how mak makmei tei how dat the. Aniu maansei guay hei miktianmei mpeyna nai e. Mbaanv tuang mik, meicpumc tuang mik how bam sini, Bumaengh tuang mik tiatmei azuh nai e. Heikum zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, tat tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the. Nang khang mik than tiihowlou dat the. New vision, spiritual vision, Bumaengh mik nang khou tiilou the. Na ringhmei chaeng zaylou nimei chaeng khou tei, panty naimei, padikmei panty khou tei nang rui na tat tho. Nguay, aniu panty khou panty kanei nai e. Reyliangmei khou, aniu Bumaengh mik tiat bam khou ni nuh e. Aniu hei nei tu nei zangmei Bartimaeus kumna bam khou ni nuh e. Aniu mbaanv tuang mik how bam khwan sini, Bumaengh tuang mik tiat bam khou ni nuh e. Kum zaeng rui na Pope Francis rui na aniu khou salou e, nuanc taanvmei, paap taanvmei hei Bumaengh mik tiatmei e. Nuanc taanv ti thei, aniu ramh gay tuang how nimei kaguay tei tithinglou e, titialou e, nzianmei mak ge, khatni panty tinimei tei mak ge. Kum zaeng rui na, tingmei pum nuanc taanv ti thei, nzaengna, katinna khit kakhitna, aniu khou hei mik hei titiat gut puni. Kum zaeng rui na, nuanc taanv mak khang, khatni Bumaengh mik tian mak khang, Jisu Khrista ta, David Nac Mpouh, ai how dat ni e. David Nac Mpouh, ata zauzianlou o. David Nac Mpouh, ai nang khou lwmlou the. David Nac Mpouh, nang rui na nang khang zauzian gaymei tiilou o. David Nac Mpouh samei hei Messianic tuang title rui, Poubauhmei Jisu Khrista hei Messiah kaling kiu the twmei tei aniu khou lialou pi tuang e. Americanmei tuang latrik hi chuimeipui Helen Keller twmeipui rui na kumna salou khwan e. It is a terrible thing to see and have no vision. Aniu howna howna, aniu khou thay makmei, how pat makmei tei siliang kan tuang e sa e. Kamei miktianmei swna lungclou e, kum khwan sini kakhou vision gaymei tei nai e. Kummei zaeng khou rui na, aniu mik hei nsa de, aniu ningting hei tiat bammei thei, aniu mik how bammei hei nsa de, aniu Bumaengh mik tiat ri thei. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian gaymei tiilou diu, ntak ramei mik, kara gaymei mik tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.